No be you Omozo dey beat like this, wait. I be na shame and disgrace. Who were you somewhere? The matter. Wait. Baby elephant, Mama cannot stoop so low, like, as stupid as you are. We no go at, we no go at, we no zuo zuo. We no feel it beside. Esther. It is a, I will Frank Igbena. We wait to Buena. We he frustrate. We didn't we not settle with the Frank. We he frustrate. Amazuo, I work better. We he bu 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 no to zua. But without what you go go anywhere support eh. Without what you go go anywhere to support. Wa gbe oyo Amazuo. Gama wo gime ya wo yema ga. Baby elephant, gama wo gime ji. Aya wo yo. Mama cannot stoop so low, like, as stupid as you are. We no go at, we no go at, we no zuo zuo. We no feel it beside. Esther. We no feel it beside. Woman stand for woman. Wetin dey stand for so? Now woman stand for woman. Stand the way. Where we Wait a minute, Ozuo, when we owa, wo we mwe bogbe. Whoever owa, woman stand for wetin? Wo we mwe bogbe. Now you see the sort us so. Now you dey sort us so. Tomorrow we real wa. Wa owa the media. Wa so we. We mu jare no stand no one. We mu dia. You will not stand no one. You not go man you wa. Wa repeat up, wa repeat up, wa repeat up, wa go na onya mo so, no do so eh. Because any kind we no ke we ho. We will not have social media to have sources there. You were blind. You are stupid as you are. You say this one don't help you. They help you now. No, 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 Esther. They help you. They say, "You will be a, you will be a." Don't help you. They say, "You." You follow what? Ebe a go we, bami content. Uwe, you know what the business fast go. You go, ya what ya. Ya, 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 fear video ma, blog, fear video ma, blog, fear video ma, blog. Upon all the blog, the blog, wa go no, wa go. Bena gbale da gaji. Made moro ro gaji. A uzo wa uzo, a de na kuta. Uye du. Wa no go hari ku, uye na, uye na, uye na, ewu, ewu. E, ma, goro, goro, no, no, ta go na fe, usile, usile, egbe. Mwekano pi nyamu, igele. C'est rien. Very jabadastic woman. Uncomposed woman. Uyo mi, uyo. Okay, we go uncomposed woman. We not support her. So, oh, I mean, what boy say for Frank Omozo? We every time out of the media. So because of money wey they give you, you no fit talk truth again. See the video wey you dey do today, I dey there dey watch you. Who were one me? You think you are talking? Is that to talk? You think you are talking? Only area wey you for come talk say the guy wey wan blame. As I say, David SY, they come drive David car. Who to blame? Na that SY husband na. Na that SY husband. Okpiano man egbe no. He say na adulterous. Okay, now, who dey carry the adulterous go meet? Shey as he dey carry am dey go his husband house, he still dey carry am go David house. But because say David is connected to them, he no insult David. Oba bate body David. Because why? David is connected to them. If to say David no connect to am, the way for take beat David, the way Omozo for take beat David, because David is connected to her. That is why when Mama Iku was in my platform the other time when the thing new start, he say, na David call and say, "Hey, Frankie, wa real life video, men wa real life video, wa gbe omo mebo na, or wa gbe omo mebo na, wa," because what? David no go give Frank omo mebo matter, make he carry, make they beat am. But just that everything come dey turn back to them, like come turn upside down. Omozo Mike no kiss we. Yeah, we be ni aya do gbe don Prince. Oya gbe. A commenter no ya comment we ya yiku abi person wey go ayiku. Na that one go dey beat. E don Prince igbo everything. Almighty la down. No way don Prince. Leave Esther. Don Prince, leave Esther. If you don't leave Esther, go write RIP for your children. Me where the other ya gbolegi. Omozo agba RIP we won pa. Ha! Nye momo. Omozo momo. Me ema no momo. I'm die. I go finish Mama Kevin family finish. All go read down. You go finish here. Any Kevin begging na me. Any Kevin we begging no soon now. No be joke o. No be joke o. You know wetin I fit do? Tamomozo we no fe ko la wa ozuo no. Igo na rie ne fe ko rie no ta no ta ma we ne we sha. I feel the play, I feel the look am. Wa bi omo ifo wa ye do wa. Vele le ya. Nye pe gba ya kporo nyakan. Nyama nyama. Ebutu. Rubbish. If I come for you this morning, if I beat you, eh? If I beat you, your husband go dey pity you. You don't know say na your husband dey look since then when you dey curse me since then, you dey look you, I dey laugh. You do me dey stop me since then, you look, I dey laugh. Tell you come, you dey sleep for your platform. Say I go clap, I haunt you for your level, sir. Wetin you dey talk about fit contribute for your platform? Then no. May you shut up. You no clap yesterday. I dey come your platform. I dey come your platform, but you were there yesterday. Because they don dey attract you, dey call now because at you, yeah, they call your platform. Were you not on a platform yesterday? Agbe o, we to bu we o wa mozu. We zo ah. I dey call your platform. Were you not in a platform yesterday? Oh, fear, gbe, fear, gbe, fear, gbe, rock by rock on this one. Fear, gbe, gbo, wariana. Wa egun we gbe mozu. Bad saga. No beat anybody. Face presenter to presenter. No beat people wey no be presenter. You go dey beat people wey no fit beat you. People wey know say, like that woman wey you dey disgrace today. That woman no get wetin e do you. That woman no get wetin e do you. That woman was even trying to help. That woman get house wey wan volunteer say if anybody dey wey fit, ohoni, mama no ohoni way. Because you see say that woman no be presenter. But like me, I be expose ya. Come and expose Don Prince. Omozuo, we are everywhere we gbe. Don expose Don Prince. Many me gbaru apilele, family, mana. When we family mo bala then we gbaru api. We are everywhere we gbe media na. We are everywhere great, Frank, the king of saga, the media. We gbaru api, oh, one of my pikin. I dey threaten you now. I dey beg you. I dey threaten you. Omozuo, I dey threaten you. If you know say you strong for this media, write RIP for one of my pikin. Try am. I know say your phone say you no dey see this video. The one, this one me dey talk. Blogger, a blogger I'm winner. You go phone say you no go see this one. Message na I send give you. Now, if you know say you get power, say you are you do saga pass for this media. Now you be Frank, king of saga. Now you dey saga. Now you your head not theirs. Omo, try am. May I leave Esther. May I know say you don buy the saga. Nuri unwe mwe no, nuri unwe mwe nu mama. Try am. May I leave Esther. Because Esther dey find one buy the saga for here. Ni family get make am rest. Omozuo, a friend, when we were giving family, no wetin the one wey dey pay me, na Mama Kevin, e dey pay me say Mama Kevin want to useless her life. He want to useless her family again. Here, lege, lege, here no wa Kevin, oye family, oge ye Kevin, uwo na agwo oge ya kwa. Small wey you remain for Mama Kevin, you wan go scatter am away. Omo, I dare you. And I tell, see, I threaten you, say, if you know say you no dey fear, may I see my pikin, say, Don Prince pikin, you put RIP for your picture, put am for your platform, say you want, say, Don Prince, na me do am, nothing dey happen. Try am. Try am. Ah, be yourself, media now. If you know say na, they born you well, Omozuo, try am. Ah, wa bi ju ebe yin. Ah, gbina gboa. Try am. May I leave this, may I give Esther small chance, may take go, may take breathe. May I face you. May I face you, may I see the way you big reach for this media. Make me face you, may I see the way you big reach for this media. May I see your capacity. Shey you say they do saga. I want to see your capacity. Omozuo, Frank Victor, Umenwa, Enyatiewe. I want to see your capacity. That this saga, if you no dey fear. If you know say you be real tutu no more, no one. Who are happy for one of my pikin? Try am. Try am. May you know whether I may be sugusugu. May you know whether I be sugusugu. You say I be all those people wey dey saga, wey no get sense. You say I be all those people wey be say you dey beat, wey agbeli ya. Na sugusugu o. You know the way, you know say na, fear no let you follow me do one full video for video. What will you let me full video? Go gbera. Fear let you do full video for me. That's why I roll. Full video say to Don Prince. You fit do am. You wear hair roll unu. Ave mi ta, if you buy me, buy me, oh, time, oh, ya gbe me, buy me, ya tag. I tell you video for. Na one one word you go dey talk. Allah, you mean me ta. Na one one word you go dey talk. If na lie, try am. People come know say you be real fool. You fool yourself. Allah, try am. You fool yourself. People come see am say, "Wait, what, baba wey dey smile, baba wey dey smile, inside on this no level." People wey you dey get level for, people wey be say their platform, they no get word for mouth. People wey you feel, you know say you feel beat. Try am. Buy this saga, you put RIP for my picture, or my wife picture, or my pikin picture. Try am. Te tu wegbe, te ta kokere you out. Try am. Ah, wabe, wabe, we, we, try am na. But you no fit tell me, make me try am, I go try am. If na lie, try am for your palm. Give me this kind of that way you give me so. Tell me say, "Don Priest, put RIP for my pikin picture," I go do am. Ebode, oni ya sewe. Oni ya sewe. I will no threaten your platform we. Threaten me, say, "Don Priest, if you no say no fear, put RIP for my pikin picture." Megbu we. The saga ask me if I touch you, I don't touch you. I know I want carry. I go finish all. This woman one. Whoa. Woman one. Uzua. Uzua. Wa nu we gbe, e we me do ye ba na, wa from we. You are fooling yourself. Oma nu we take a story of a man who tell life a man. Today, because of small money wey they give you now, to learn now, I go from me where you dey talk. What you dey talk? What you dey talk? Omo mebo wey you dey insult, say this, talk one thing wey Omo mebo do. Frank Omozuo, talk one thing wey Omo mebo do. You dey beat Omo mebo, dey beat am. Tell me nu gbeba. Frank, tell the world, say, see wetin I dey beat Omo mebo for. Uma me mita. Abo wa wo ge, wa wo ge, die prove re. Die prove re. Tell me nu gbeba. Urie, first wife, urie Isabel, because sorry, you go gwene. Ovie sa no ge, urie Isabel. Wa pet on him because sorry, you go gwene. Who you dey fool? You dey craze? You dey craze? Who you dey fool? Ah, wa biju ebe mi. Frank, ah, wa biju ebe mi. If you know say you no dey fear, I don threaten you now. Me still tell you again. I say, call your platform, threaten me back. If I no do am, I go come put your pikin picture. I go write RIP. I say, make the saga start. Make we see am for this media. Make we see who go run, who go enter house. Make we see who go enter house. A craze because I dey look you. You by the dodge. I no want to talk to Don Priest. I don't, but you dey fight commenters. You no want beat Don Priest, but you dey beat commenters. You dey beat people wey be say they comment. People, viewers. Ekwe muwa. A viewers you are gbe commenters. Face Don Prince. Na wa bi ju ebe mi. Esther Megbena, if EJ ya gbe, imam commenter. If EJ e ya gbe, I no carry commenter. I no carry viewer. In mama children. Only ya we saga. Only ri saga. Ya ama we commenter. Now e just go carry Juliet. That lady wey dey do comedy, Juliet. Obi agbaru happy only. Iri wa ya we saga. Frank ahia we mu. Frank ya gwale commenter here. O gwale present another one. Come face Don Prince. Make machine, machine jam each other. Shey you say be presenter, you dey do saga. You say be saga lord. Make me and you face each other. I want make me and you face each other. Make I leave Esther alone. The whole world go dey see am. Face me, face me, Omozuo, face me. Wa gbe o. All the corner, corner. If my mind go more, if you die. Because he don't, he family, he waste a family any. So she is looking for family that he want to waste. He waste a family, he give a family. So anything with family, you are playing. So he's looking for somebody that he want to put for potopoto. I go help you put them for potopoto, don't worry. Ya go help you potopoto. Ah, wa bi ju ebe yin. We are still the saga now. Our attorney stand a bill. Esther, we no like live video. Esther enter live video. My life is money. Wa lere lere. Aboki Esther. Emi lo gbe. La, yebo. La live video nu gbe o. La live video. Do gbe, do gbo mo mebo. Do gbo mo mebo nu gbe o. Esther, wa ve Jerry, ogun gbelu wa va wa la live video gege. Mo comment wa, wa la live video. Wa ile. Olula agbelu wa yi. Wa ile. Ya get picture, ya get mini post. When I go check my post, where your post now? When I go check what I put for there. Me you tell no say I pass out too much. Go enter my post. Check the first post where your post now. Say Esther dey here o. Oh, I beg. I don't know when we enter live video where me and I don't go with that other country, but no, not there. Because when now, I was one with the you want to go anyway. I have money in this road, I have mugu idiots. I mean, in inspire. Yeah, we be hina, ni na we mugu no bobolele, usun ya we be hina, bobolele ne. We bobolele ne, usun na we zu ozu e wo bi no we tie bona. E we be hina because we bobolele ne yo ho no u. O ho da no u bobolele ne. So of them we be hin. Wa gbe o. Go there, why people anyway? I don't know where clapate. I want those clapate to do. Clapate women. All those women to do clapate. To do clapate. Only you both feel with the press wa. I was wo. Because what the woman they go say, that's what I'm not, do you know? What do you know? Deceive wa. This is your press wa. Who wa clapate? Who clapate? Who clapate? Who ya tia? Wrong guesses. Who are going to go? Why am I? Osana ma comment. Easy baba. Ado ye Osana mari. Atanya kune wo. As don plan the cook for inside, they cannot come out for social media. They will say we be mugu. When I go busy, I will not clapate, clapate coins. Munero la you wearing. The responsible one, kudos. One way clapate no no self. Tole bweji. Unu kore una. Unu ko TikTok, TikTok, TikTok na. Unu kore social media na. Unu, okay. When Esther don zuo na. Na eta de we imi Esther ne. We wote, ne na we saga se. Ne eta unu da one way. I don't see your come back. Come dey bring all your evidence dey come and dey play and dey showcase somebody don't want to see am. Well, serious. Yeah, boys and son. Ihe agbo ezaza social media. Mo egbe ezaza. Shut up, ee. Mo egbe ezaza. Mo egbe ezaza. Arigo kere no ne na we support on agbe ezaza. Omo zo we for street. Omo no ma wo ye o ye wo ma gbo we for street. Omo no we agbe ezaza we me you go ne na we support e. Mo na dey hear say he go beat Esther, eh. He go beat her today na he dey support Esther. Anybody wey dey take Frank serious, you and your own. Oh, ah. Wey. Anybody wey dey take Omozuo serious, oh, ah, e dey laugh for moment, but say moment, but not but for what here, David. He Kevin, we be Kevin Biano, we argue moment, but David. We anything no bad. We, oh, he Kevin Biano, we. Mama Kevin born for you, Omozuo. He Kevin Biano, we. Yeah, we no give you on we. Ya no pe no ba. I we no give you on we. That's Mrs. Victor. E dey laugh for moment, but say moment, but not but for, not but for what they call am. Good evening. David, say na the first wife, na I get one, the man. Say moment, but no get level, no level for am. Esther. Dey play. She go carry my picture and my husband picture go write RIP for Facebook o. Una go hear. Talk show. I never come up once for this one. You know why? Because this is my moderator. He carry, what do you call am? Two people. Do that woman. What do you call this person? Stella. What do you call am? No, say I was moderator. What do you call am? So he dey always watch me here. You know, so once you see say be moderator, wey no get Zanzara. So my sister, when I no fear, he don tire. He don get wetin he want to do. If he don try am, go post RIP for my picture. If I no go carry am go give police tomorrow, tomorrow. Person wey dey snap for my husband. No fear, no fear. He don tire. So you no know wetin you wan do. As me be, na me no fit go a platform. Go dey carry people say platform. He don tire. You understand me, Mrs. Victor? So Mrs. Victor, no fear. Say this fight wey dey fight for, if you see me now, I no dey happy say I dey fight say you come dey write am. I wan make this thing stop. And next time I go take show example. So make e continue to write. You see am so? Make e continue to, but she no get wetin she wan do again. Because person wey dey snap for my husband just now. Na my husband tell me say why I go dey follow do saga. Because me, I no dey do saga. Your husband say no follow anybody do saga. I no anybody, no follow anybody do saga. No, no, no. Tell her say the woman dey craze. Make I even go check the place. I tell you that na Esther. Go bring her come. Tell her, tell your husband say the woman has psychology, e get psycho problem. Wetin dem call psycho problem. He has a psycho problem. So na that psycho problem wey be say e head dey kolo, e no know wetin she dey do again. So na wetin we dey beat am put na. E don lose strength. So wetin you need to do now? Person wey don lose strength, just be like say gbemewa. Gbere wa. Gbere nu gbe. Gbere nu gbe. How you dey do so? I am better than you. Gbere nu gbe. Don't fit gbere nu gbe. Gbere nu gbe. I don't need native doctor. Hey, ọmọ mi ni. So, Mrs. Victor, no fear. God Yes, sir. Nothing go do you. You no go die young. You see, na my pikin, na precious baby. Na she dey write this thing, the RIP. My mother, my father, dey write RIP. My wife, precious wife, write RIP. Don't know how we flick us again. Because we be celebrate. You understand me so? Yes, sir. No problem. No problem, sir. President. I don't know if I just tell you. No, no worry. Me never say, as you don tell me so, God will bless you. No fear. So if this say he come do, all those things come shake me. Maybe una come run, leave me. So he say, I say, Stella, Eba Stella, as he do am, Eba Stella fit come to be still dey send me gift. Now he come dey cry. Today, I no see anything do again. Now he come your side. So if this as he do you, you come dey say, "He no get action, na my neighbor." Ah, wa be you? Esther, ah, wa be you? Ah, you na be you, wa. But no be play. If you dey message me, Me. I go dey look am like say na now one we dey so, now one. If you do it, na now. You are here, Bielia. Ijue we wa ki yo to. Wa biele ne mo ijue me na. Thank you so much. No problem, sir. Me, I come down. Thank you, sir. Okay, thank you, my sister. But tell your husband me no vex, okay? No, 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 no. Tell her say, Almighty God will send many, many sugu sugu. Wey dey protect you. No be lie. Many sugu sugu. Na 30 sugu sugu go just dey una compound dey protect una. Dem no go fight una o. Anybody wey wan come disturb una, una go dey see dem. Spiritual sugu sugu dey everywhere for that side. Una no fear. Tell your husband say he go continue to last and last and last. He go enjoy you as a wife. You be better wife. So I pray your husband go enjoy. You no go be like this one wey dey cause problem for your husband. You no go be like that, my sister. This one wey dey cause problem for your husband, so you will never be like that. You are a nice woman. You continue to enjoy your life. Our sister no name. But that. But that. Ah, saga. Ade. Dowe saga. You want to say you put your father for payroll, your stupid father. Incoming call. Incoming call. Dowe saga. Ade. Na Elede kpai papa na Elede. Your papa wan do juju. The next thing, native doctor say me go buy pig come. At the end of the day, the father died. Only 1 year now you buy car for your father, he die. The first picture wey we bring come for your father, Okay. Yeah. Oh. Larry, the man wey you say he get pikin, that one, he say no be he get pikin, he say you born bastard. That be a 33. Na bastard. She know now. She know. She just wan force the pikin for my She know. I wan send direct message go give am. They tell me this evening say she say she wan quit saga. Say some people call am. Tell her say she go nowhere o. You no fit start. Am I, we never even open her page. She wan run. Am I open the page here? Yale. This saga. Am I open page here? Yale. Madam ele. Am I say, oh, gba wa ya gbe. The highest wa we me ya nigga preferences, then my family, my image, my own, my life, and social media. So, but we ya ne, there is nothing else. The highest RIP wa gbe yo me gbe ne. Wa gbe yo me gbe ne. Then you wan run. Okay. So, but you Nobody go fit stop this saga. Nobody. I dey tell you say, I dey tell you say, ọmọ gbogbo rẹ̀. I dey tell you say, I dey tell you say, ọmọ ẹ̀ máa rẹ̀. You go talk like that, you come comot. Dem call you, go dance for your man, call you, now they wan call you people wey you respect, say make you stop saga. The woman still tell her say, 2004. Hey, me, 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 I send message to you. Nobody wey you wan call for this life wey go rescue you. Ọmọ ẹ̀ bọ́ marry 2018. Ọmọ náà, anything 2004, can you affect somebody married to 2018? We the family, we not talk. We just look and say na husband and wife issue. Òkú ni ọwọ́ mẹ́rin dáhùn yọ náà, ọ́nì náà mẹ́mẹ́. On my own, you carry my picture come out. Una dey see say na craze dey worry she and the other lady. I never talk anything bad. I go back again, una listen to this. HIV. I not talk. As if that was not enough. You come write RIP. I don go look your profile. Na me. You can hide there, but you can never. To me. Esther. You speak and You must cry bitter tears this year. Amen. Amen. You must share bitter tears this year. Why is your name? No, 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 no. If na get anybody wey dey work for you, tell am make e look something, but e go tell you say this saga, e pass physical. So if head no run for this matter, this saga no go stop. You know, no be everybody go do something the same way like that. That's why you need to watch before you do person something. You do my sister, we look at all our family. That to me always start. We no dey talk. Me wey wan do something no dey make noise. That to me always saga. This saga, this RIP, the highest. Don Prince, abeg. This RIP is not stopping anytime from now. I wan make this thing continue. You don already run. You no hear now. You no hear now. Say you don run. You don run go meet Frank Omozo make come help am. He dey talk like snake. Who you even beat dey talk like elephant? Who wan come beat each other? I no know we dey fool. I no know we dey fool. People wey dey fool. I don be wisely. You still dey sad. The person wey get wisdom, he go choose him battle wisely. Because this matter, whether I don tire. On my own, I no mention your name now. The day wey I go carry my mother, from that day, as I go as in life be. The day wey Esther write RIP for my picture, from that day, as Esther life, as Esther life be, no be everybody as they can push the grace wey some people carry. There are people wey you no dey touch. If you touch them, if you touch them by mistake, you pay by correction. That's why I just say make I tell you, God go bless you. Na God go fight for you. This fight, not be only you dey fight am. There are forces. This fight pass physical. Anybody that has the eyes and the working mind, you go know say this battle is beyond physical. There are something is happening in the realm of the spirit. And if care is not taken, Esther must share bitter tears this year. Mark my words, as the Lord liveth, except that na me first do am. But if no be me, ah, Esther, you must share bitter tears. E no get, no pastor, no prophet, no God can stop this. Make una cut this message. Make una send am to am. Then make una write today's date. Make una watch am now till December. Una remember me. Na so God bless you, Don Prince. Where your money, that Maggie? Yeah, just send message give you. Where your money? The man wey dey arrest say na him get pikin, say na bastard born. Just send message give you now. Esther. Record now. Amen. Social media wa kweti eme o. Wa wana me o. Ime vi ala de different different one. They say this one don do video now. Say because what family member don't let me rest. Me not come out matter. Am I open the page on ale? Wa gbaro ya picture. Wa gbaro ya. Wa gbe o. No wan share the saga. Me don be like shadow adava. Asa na kasu ya. Imatu we oeji. Ekpu wero. Madam, your toto dey. I too want mama bo mage. Why you no dey play again? Madam, you wey you dey talk, so your toto dey o. Me wa pause me go dey gbe gbe. Okome. Ogbe lase. You got pause me go dey gbe gbe. Uwe, madam, uwe awo sigbe. This thing by here person. Uwe we. Oye bili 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 bili. Ladu wan ask question abeg. I don't know whether na you or Frank dey beat today. Uwe awo sigbe. Your toto go full everywhere. Jesus never see anything. Dey play. Yeah, yeah, this just dey follow now. You Frank dey. Dem mention your family name. That guy, the five children wey your mama get. I make sure that for you. You no fear me. You no fear me. Your mama five children. I make sure that for you. You no fear me. If na pastor make sure that for you, you go dey say pastor na wey gbe o. The pastor na wey gbe o. I even make sure the village wey for come. You no fear. Continue. Mo listen to now this one. Na Esther hold na say na him tell am say omo bogo ge. This one. Wait, agbe na gbiju wa. All this one na be evil people inside family. No pray make you get evil person for inside family. Ya gbedi no to. Esther Mekini. Mekini wali ekiti na ni mai. Eti here be ashamed of you. We no na gbe won re. If you only time away 2024, enene sunu. Oba no marry we 2018 we won re. Imagine what you went and watch the video now. We should not be ashamed of you. At your age. Even though say omo me bo say for example now e come really happen wetin dem talk. If wetin be this woman own inside. Ati ni ala di wa support one. Ati ni. Wetin be her own for inside? Spiritual sugusugu. Ati ya. Na your toto she take. Egbe wa very o. Adi ya is strong. Na wa o. Esther, if Esther head dey that toto, eke a work o fast. Even though say she go do am, na you no concern anybody. Na life. Everybody get reason why they do something. After all, she no really do am. Wetin come be Esther own inside? Omo wey go say na 2022 I marry o. Esther, wa meje wa women. 2022. Omo wey go we marry. Oh, gbe family we ya. No give me win. Was 2004. Allegedly, o, Nerewa. But 2004. Ah, 2022. Let's play it, man. People are listening. Rita that is Stella. Stella, Stella. My sister, you tear bone well. Mo bag agbo. My sister, you tear bone well. Ọtí Esther, you tear bone well. Mona dey listen o, he wan play record. Mona listen to the record, my people. Omugo wọn. Tó bá mi ọdún náà mọ mi bí ya kẹ. Ọ̀rọ̀ mi ni ọmọ mi bó bá wẹ kí a pa. Ní ọdún nù ẹ ká ọmọ mi bó rẹ. Wẹ̀wẹ̀ rẹ ọmọ mi bó máa rẹ nù sùn wò wá pọ̀ lórí wẹ̀. Ó ṣàpọ̀ ṣe rí ẹ̀ yà wínà. Ẹ̀ yà wínà wà wẹ̀ yà wínà wẹ̀ wẹ̀ máa nù wẹ̀ wínà. Wà á gbàlè give me 50 euro. Give me 20 euro nù gbẹ́ ó. See wetin you dey talk. Big man, what money that thing you don stop. Listen. Ati etu wa mame bo mage do mugu ya gure ma. E pisha teme la dia. E pisha e wari imi aga imi aga ya ti ma Africa na do. Di ma mi e wa na le ya make ko wa se le do. Ya. Esther Jerry, you know, 3 days. 3 days. Come make me what you need. Ya we video na ba me beg. We ya we video na ba me beg. Esther, ya we video na ba we make it call. Esther, etwe ya afo ba we make it call. We wa ba ke sugusugu. Man, we do quarter na. Sugusugu gbina. O quarter na. Iju a quarter na. Iju elese we. Iju we lo bi we. America, Iran, Iran, America agbera. Iran ya agbe anybody country. Iju we no bi we. America adun Iran. Iran ya dun America. Iye ya agbe anybody country. Ẹ wà wúna. Ame neighbor country wa fire. Fire. America no gbu wa. Fire, fire, America. Wa zua. Abi wa wa la America. Eri agion wa wo gbe ogion wa gbe o. Benu wa waruwe ebi ebi na ma mi wa mi dagbo. Ebi ebi wa wu. Lizzy K is America. Ele is America. Ọtí ọmọ mebo no pe wa gbe America. All my fans, America. A first one, Iran. Ọmọ for Iran, Iran. Iran. All my fans, America. If you know say you be America fans, abeg, write am there say I be America. If you know say you be America, you dey America side, write am. If na Iran side you dey, write am say I dey Iran side. Jomuku. Ugwa mame ko mage do dani. Ya wa no family wa family o tun ya vie ya vie pishe tun no wa. We are there, America. Abi wo no ile na. Abi na we even regret wa we video na. America, mo ya say America. We even regret. No, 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 no. Video we do dani. No, no tell ya ge. Okome. E be regret no we video. We video na no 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 make sense. Efo ni me na. Yegu se na gbe. Yegu se na gbe. Se na yi ya wa saga efo ni me na. Owa we ni ya. Wa saga efo na. Efo ni me na. I'm a big boss. I'm a big boss. I dey look for the video. Domugu wey Omamebo marry. If you know say you love me. You know what go on? You know what go on? Because someone go dey give am money gun wey no reach anything. But your platform, you know, they see money go for her. That's we don spend 10 years. I said don't be by first to come. Don't be by first to come. Overtake is allowed. Go ask question. No be by first to enter media. Overtake is allowed. You first don present media. Yes. Overtake is allowed. No, no. Abeg, send me Domugu family picture. Go na she, na if I go carry my sister picture come outside. Do me, I do you, God no dey vex o. Na if I go carry my sister picture, carry am come outside o. Do me, I do you, God no dey vex. Na me dey beg una, na me send me family picture. I don go look the profile. E can hide there, but e can never. Ye speaker na maka gize de nguna. Na that one you go explain tire, no evidence. You go explain tire. You go explain tire. No evidence. Speaker na maka gize de nguna. You go explain tire. Domugu, na dey there wey the saga flow. Na speaker I want to saga. This is a confusing man. Oliver, where we 2004. 2004. Person wey be say e go do, e go marriage, wey do marriage 2022. If, for example, na true. Wey ya get na. Akwe ya fie were. Wey ya get. Since then, ya ro. Oliver do gbogbo ye kun a. Ọwọ́ tó wà wí mi with Oliver. I only believe you, Nana. Esther, I only believe you, Nana. Esther, I don't know where I deal with. I wait to where. About all this time. I wait to where. Where do Kado explain no where? I don't know where I deal with. What's the What make the man to drive you? When I am more than him, I come. Jerry Awari akọ idun. Ọmọ náà ètò ọmọ. Jerry gbé picture. Ọmọ náà ogun náà ètò ọmọ náà ìwé. Ọwọ́ Jerry. Di akọ wey you da ori na picture mama. Wey get the vampire. Ọmọ ẹ̀mí mẹ́lẹ̀ léwé saga David. If Jerry open teeth like this, David open teeth, remove this front teeth wey comot. If Jerry open am, ọmọ ẹ̀mí mẹ́lẹ̀ léwé saga. Ọmọ ẹ̀mí. Esther, vampire, we mu. You want to saga speaker? If Jerry no get money, woman no go carry. If Jerry no get money, if Jerry wan carry woman, na money go take entice am. But you no connect, be connect just now. If Jerry wan carry woman, na money go take entice am. You no fit carry woman normal level. Say the woman fit say na good boy be this. He go in here, Jerry, why you say? Because you no get swag. Oh, why you are calling me Lure? Jerry, go on, Akunwe ni o da o. We ba wa ni. Na so say Jerry. I carry back on that corner. Power tap. I carry back on that corner. Oh. Jerry, Akunwe ni. Omo your team. People see you. Husband wey Esther dey carry one. No, na yagbe. Even that one, no be abroad there all of us dey. Na no fit go do teeth. Amu result wala dan. Ṣé wo kí wọ́n to do teeth? Make you open that teeth, that teeth. David picture. As hey, Mama see the real, and the David the real hole wey dey that teeth. David, you know you have hepatitis B. On a stage no se banner. E reach like three teeth wey no dey that front. Go with evidence. Three. Ero da o. I don't know. I be the family no hepatitis B. Again, na we amu result to get ladian. Ni yemi. Ewe. Wọ́n sá mi na. Yeah, amu result yẹn ladian because doctor result will take. And David, if you provoke me too much, I will sample your result come out. And maybe Don Prince o. No go play o. David, I go sample your result. Your doctor medication. Hepatitis B. Igbe ladian. Your world will now know that David have hepatitis B. He told you. But he wo hin ta de ya wo we, ma we sa gbele gbe ma, ma wa gbele gbe ma. Ma wa gbele gbe ma o do ba ikeyin. So David, no try me o. I go bust medical report come out o. No go play o. I go bust medical report come out o. I dey look you. Wa continue. If you boy, if you boy, if you boy. Ọtọ yẹn lẹ hepatitis B. Hepatitis. Ọmọ ẹ. Esther, wọn na gbẹ. Ọmọ HIV ni ma ṣe, ma mi ma dọ. Ọmọ HIV, ọmọ ẹ, my sister. Abẹ́ ẹ̀dùn wà ní hepatitis B, ọwọ́ amẹ́. Ọwọ́ amẹ́. Ọmọ ekun nọra ẹ, ọmọ ya viọ lẹ, ọmọ yìí pẹ̀lú ẹni sèwá. Ọba náà rẹ kọ́ do di ọmọ rẹ kọ́ náà kò mú wẹ́. Lórí owó fọ́kẹ́ náà fọ́kẹ́ ṣé wọ́n ti mọ̀ pàtàkì bí ni ẹ̀dọ́ sábà náà ṣe bí ilé yà á vi injection. Mọ́mí bọ̀ tó rẹ̀ mẹ́. Abẹ́ ẹ̀dùn wà mẹ́. Abẹ́ ẹ̀dùn ọmọ. My colleague, mọ́mí bọ̀ kọ́ kárẹ́ ṣẹ̀ sí dá. That's why I'm born here. Mọ́mí bọ̀. Ekɔligu wɛ mɛ kiye. Ó ti abẹ̀rẹ̀ ọmọ asọ́wò yẹn ti a. Make I bring this one picture come out wey dey talk so, make una see who dey talk so. Una worry, una hear o.